enw yw Fflir Elin a fi yw eich ymgeisydd dros Blaid Cymru yma ym Mhontypridd. Mae Cymru yn gwynebu peryglon difrifol wrth ni agosáu at yr etholiadau. Mae'n economi, ein cymdeithas a hyd yn oed yn hunaniaeth y danfygythiad gan blaid geidwadol sydd wedi bod yn torri o gwasanaethau hanfodol ers blynyddoedd. Toriadau sydd wedi bod yn cael yr effaith mwyaf ar y tlotaf a'r mwyaf bregus yn ein cymdeithas. Mae Cymru wedi cael ein gadael lawr, ein tanariannu ac ein hanwybyddu gan San Steffan dro ar ôl tro. Mae gyda ni lefelau uwch o ddiweithdra yma yng Nghymru na sydd yn Lloegr, a mae'r gwahaniaeth mewn cyfoeth rhwng ardaloedd o dde Lloegr ac Cymru yn erchyll. A ble mae'r gwrthwynebiad wedi bod yn San Steffan gan aelodau Seneddol Cymru? Mae llafur wedi ei gwanhau ac yn ranedig ac mae'n aelod seneddol ni yma ym Mhontypridd wedi colli tua 40% o'r pleidleisiau dros y flwyddyn diwetha. Mae Plaid Cymru ar y llaw arall yn barod i ymladd dros Gymru. Mae hyn yn fwy pwysig nac erioed yn sgil referendwm yr Undeb Ewropeaidd. Dim ots i chi bleidleisio mewn neu allan, mae rhaid i ni ddod at ein gilydd nawr i wneud yn siŵr bod y ddeal rydyn ni'n cael gan yr Undeb Ewropeaidd yn un sy'n gweithio i Gymru. Mae rhaid i ni sicrhau nad ydyn ni'n colli allan pan ydyn ni'n colli arian gan yr Undeb Ewropeaidd, ond ei fod yn dod yn syth nôl at ni o San Steffan. Plaid Cymru yw'r unig blaid sydd yn mynd i roi Cymru gyntaf bob tro, sy'n mynd i cael deal gwell i Gymru. Un sydd yn gadael i ni ariannu'n gwasanaeth iechyd ni'n iawn, gwella safon addysg, sicrhau mynediad at dau a codi safonau byw yma yng Nghymru. Felly ar yr wythfed o Fehefin, pleidleisiwch chi am ddiffyn Cymru, pleidleisiwch Plaid Cymru.